Diolch yn fyddio. Diolch yn ydio Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dyfron ac i ni yn galw arna ti nawr i edrych lawr arno mynd y Garedd ac i ymweld â ni ath bobl o Dduw y byddu di yn tywallt ysbryd arno ac yn nerthu ni yn ein haddoliad. Helpa ni nertha ni felly. Ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gewch chi ddechrau'n gwasanaeth trwy gannu'r emyn rhif 29. Molianwn di o arglwydd wrth feddwl am dy waith yn llunio bydoedd mawrion y greadigaeth faith. Emyn rhif 29 gen i sefyll i'w chanu. Croesa'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol sy'n cael ei chynnal bob trydedd nos Iau o'r mis yn cael ei chynnal nos Iau yma, sef Mawrth 17 am hanner awr wedi 7. Hefyd yn agosau fydd ein hoedfa cyfarfod Pasg, gwasanaeth ar gyfer y Pasg sy'n cael ei chynnal bob blwyddyn ar y nos Iau cyn bore Gwener y Groglith, felly ar y nos Iau, wythnos i nos Iau, fe fyddwn ni'n cynnal ein hoedfa am hanner awr 7 yma yn y neuadd. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr, wrth i'r casgliad gael ei chymryd, gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 350, y Sabath gwyl nefolaidd Dduw ar hwn cyfododd Iesu'n fyw. 350 gen i eistedd i ganu hwn.
Fe ddawyn darlleniad o epistol Paul at y Rhufeiniaid, y 9fed benod, Rhufeiniaid penod 9, gan dechrau darllen adnod 25. Megis hefyd y mae fe'n dywedyd yn Hosea, mi a alwaf ar hwn nid yw bobl i mi yn bobl i mi, ar hwn nid yw anwyl yn anwyl. A bydd yn y fangre lle dywedwyd wrthynt, nid fy mhobl i ydych chwi, yno gelwyr hwy yn feibion i'r Duw byw. Hefyd y mae Eseias yn llefain am yr Israel, cyd byddai nifer meibion Israel fel tywod y môr, gweddill a chibir. Cynnes I fe orffen ac a gwtoga'r gwaith mewn cyfiawnder, blegyd byr waith awna'r arglwydd ar y ddeiar. Gymegus y dywedodd Eseias yn y blaen, ond I biasau arglwydd y Sabaoth, adael I ni had, megis Sodoma y biasem, a gwneithid ni yn gyffelib I Gomora. Beth gan hynny a ddywedwn ni, bod y cenhedloedd, yr rhai nid oeddynt yn dilyn cyfiawnder, wedi derbyn cyfiawnder, sef y cyfiawnder sydd o ffydd. Israel, yr hwn oedd yn dilyn deddf cyfiawnder, ni chyrhaeddodd ddeddf cyfiawnder. Paham, am nad oeddynt yn ei cheisio trwy ffydd, ond y megis trwy weithredoedd y ddeddf, cynnes hwy a dramgwyddasant wrth y maen tramgwydd. Megis y mae'n ysgrifenedig, wele fi yn gosod yn seion faen tramgwydd, a chrau crwystyr, a phob un agredon ddo, ni chywylyddir. Bydde bendit Duw ar iair sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn I ti unwaith eto, Dduw, am gyfle I ddod ger dy fron ac I ddod I geisio dy wyneb, I ddod I alw ar denw ac yn dod o'th flaen yn hyderus, yn gwybod ein bod yn dod fel dy blant, fel rhai sydd yn dod trwy heiddiannau dy fab yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw yn dod ger dy fron wedi crwydro llawer, wedi dadael di lawr sawl gwaith ers I ni gyfarfod diwetha. Ond eto Dduw I ni yn gwybod mae plant I ti ydym, yn bobl I ti, ac felly yn gweddio Dduw, rwy ti'n edrych arnom fel anwylyd, rwy ti'n edrych arnom fel dy blant, ac yn rhai sydd yn crwydro mor aml. O Dduw I ni yn datgoffa di yn ostyngedig mae plant I ti ydym ni. Fod y fab wedi marw ar y groes trosom, iddo dywallt ei waed trosom, iddo wisgo'r goron ddraen trosom. Ac felly o Dduw, iddo gymeryd hefyd dy ddigofaint di yn cael ei dywallt arno yn ein lle ni. Ac felly o Dduw I ni yn gallu dod at y ti fel rhai sydd yn anwyl yn dy olwg di. Ac felly yn gofyn I ti edrych arnom o'r newydd ac I ti ddelio ni yn ôl dy drigaredd ac I ti ddod lawr i'n plith. O Dduw, I ni yn gofyn am y nerth hynny sydd yn angenrheidiol yn ein hoedfaw ni. I ni'n cyfaddef o Dduw ein gwendid ni, hyd yn oed mewn oedfa. Dydyn ni ddim hyd yn oed yn gallu'n codi'n hunan I geisio dy wyneb di o ddifri. O Dduw, dydyn ni ddim hyd yn oed yn gallu dyfoliannu di wrth I ni ganu hyd yn oed yn iawn. Ac wrth wrando ar dy air yn cael ei chyhoeddi, ac wrth cyhoeddi dy air, I ni yn cyfaddef o Dduw, mae gwan ydym a methiedig ydym yn hyn oll. Ac mae rhaid I ti ddod lawr i'n plith, i'n helpu ni, mae'n pechod ni yn llygru hyd yn oed ein haddoliad ni. Mae'n balchder ni yn dod ar ein traws ni, hyd yn oed yn yr adeilad hon, hyd yn oed wrth I ni, blygu pen o'th flaen, ac I ni ymddangos fel ein bod yn gweddio ac yn galw ar dy enw, mae hyd yn oed ein balchder yn gallu dod a llygru ein gweddiau. O Dduw, madde ni am hyn, ac I ni yn gofyn I ti ddod lawr i'n plith, I ni yn gofyn I ti'n helpu ni yn ein haddoliad. Yn yr oedfa hon, I ni'n gofyn am y nerth hynny o ddifri sydd yn angenrheidiol. Ni'n gofyn I ti ddod lawr i'n plith ac i'n gynhesu'n hyneidiau ni gymaint. Y bydd y peth naturiol I ddigwydd, fydd addoliad yn llamu o'n hyneidiau ni, wrth I ni ystyried yr hyn rwy ti wedi wneud, yn ei wneud, wrth i'n ystyried fod y bresenoldeb yma ac ein bod yn gallu teimlo ac yn ymwybodol oedd bresenoldeb yn ein plith. O Dduw, I ni'n gweddio am fath y cyffyrddiadau o ddifri y byddwn ni yn gwybod beth yw yr addoliad hynny sydd yn naturiol yn dod o'n hyneidiau ni. Felly o Dduw tyrd, gweithio yn ein plith, nertha ni nawr, cadw ar un drwg I ffwrdd. I ni yn gofyn I ti ddod ac I dywys pobl at ti dy hun. Ni'n gweddio byddi di yn dod â phobl o'i tywyllwch I oleini yr efengil sanctaidd. O Dduw, I ni'n cyflwyno'n glad I ti unwaith eto
ac i ni yn gofyn i ti o Dduw wrth i Sul ar ôl Sul fy'n heibio, o Dduw i ni'n gweld ein gwlad yn ymbellhau yn bellach oddi wrth dy bethau di. Mae dy ddydd di yn rhywbeth sydd wedi mynd yn llwyr angof bellach. Mae dy air ffyddlon di, mae'r gair hynny o Dduw sydd yr hyn o'r wyt ti wedi ddymuno i ni glywed, o Dduw cyn lleied o bobl sydd yn ei ddarllen ac o Dduw gymaint o gyfieithiadau sydd wedi cael eu creu mewn sawl iaith, ac eto o Dduw ddim yn rhai ffyddlon, yn gadael geiriau allan, geiriau nad ydyd yn ei hoffi ac felly ni gadael nhw allan. O Dduw, mae'n gwlad ni hyd yn oed wedi troi cefn ar dy air di hefyd. Ac o Dduw, mae dy berson di yn rhywbeth sydd yn bell yn ôl ymhellteroedd ei meddyliau. Ddim hyd yn oed o Dduw yn gallu cofio adeg lle yr oeddent yn dystyried di. Ond o Dduw, i ni yn gwybod yr wyt ti'n gallu dod, ac mewn eiliad fe fedri di trawsnewid enaid, fe fedri di trawsnewid cenedl gyfan hyd yn oed. Ac yn gofyn i ti felly i ymweld âth bobl y dydd hwn, a bydde ti'n dod i'n plith ni. Ni'n gofyn am yr rhai hynny sydd yn dod at ei gilydd ac yn ceisio dy wyneb ac yn gwan galoni efallai wrth iddynt weld pethau mynd yn anoddach ac yn anoddach. Ac o Dduw, i ni'n gweddio ar ei ti ddod, ar ryw galondyd i'r blant, ac i'th bresenoldeb i llenwi'r lle. O Dduw, tyrd felly tywalt ysbryd arno ni ac ar ein gwlad, a parato ni ar gyfer yr wythnos sydd o'n blaen ni. Nertha ni fyw i dy ogoneddu di ym mhob dim. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dych ni ganu am rhif 190. Mae fy meiau fel mynyddoedd amlach hefyd yw ei rhi. Nag yw glith y bore wawrddydd, nag yw ser y nefoedd fri. 190 yn ei sefyll i'w chanu.
Byddaf yn testyn o Rhufeiniad y 9fed bennod ac adnod 25 a 26. Rhufeiniad 9, adnod 25 a 26. Megis hefyd, mae fe yn dywedyd yn Hosea, mi a alwaf yr hwn nid yw bobl i mi yn bobl i mi, a'r hwn nid yw anwyl yn anwyl, a bydd yn y fangre lle dywedwyd wrthynt, nid fy mhobol i ydych chwi, yno y gelwyr hwy yn feibion i'r Duw byw. Nawr, fe geir ystyr y geiriau yma o'r proffwydoliaeth yn Hosea, yn yr ail bennod ac adnod 23, a mi a heiaf hi i mi fy hun yn y ddeiar, ac a drigarhaf wrth yr hon ni chawsau drigaredd, ac a ddywedaf wrth yr rhai nid oedd bobl i mi, fy mhobl wyt ti, a hwythau a ddywedant o fy niw. Nawr, yn ystod y cyfnod honno, lle bu Israel am gyfnod o leiaf yn llywyrchus, yn allanol, falle yn llywyrchu, ac hynny am gyfnod, ond yn aml iawn, pan mae yna rhyw lwyddiant allanol, materol, yna yn aml iawn fe ddaw hyn law yn llaw a distryw ysbrydol. Pan mae pobl yn llwyddo ac mae popeth yn mynd yn iawn i bob ymddangosiad, ac yn mwynhau pleserau'r ddeiar hon, yna yn aml mae hyn yn dod gyda gwrthgiliad a throi cefn ar Dduw. Ac i ni'n gweld hynny'n dydyn ni dal i fod. I ni'n gweld yn y genedl yr Iddewon, i ni'n ei weld heddiw, i ni'n gweld pobl pan mae popeth yn mynd yn iawn, swyddi ac yn y blaen, a chwilio am swyddi ac yn cael symud i mannau eraill ac yn mynd yn bellach ac yn bellach i ffwrdd, colegau, falle dyna i chi adeg, pobl yn llwyddo yn y gwaith, a beth sy'n digwydd yn yr ysgol, llwyddo yn yr ysgol, a popeth yn ymddangos yn iawn, ac falle tra ni harddegau, falle yn ceisio Duw ac yna'n dod i'r cyfnod, mae angen chwilio am y coleg gorau, a maen nhw'n chwilio am y coleg gorau, ac felly mynd cam ymhellach, mynd yn bellach ac yn bellach i ffwrdd o bethau Duw bob tro, ac yna'n cael yr cymwysterau mawr ac yn cael eu cydnabod gan y byd. I ni weld trwy'r amser, swyddi, graddau, aroliadau, beth bynnag yw e, pan mae llwyddiant ar y ddeiar yma, yn aml iawn, i ni'n gweld rhyw fath o wrthgiliad yn digwydd, ac felly rhywbeth tebyg fan hyn. Ond yna trwy ragleneuthau Duw, fe ddath y Syria yn fygythiad iddynt, ac i ni'n gweld Duw yn delio a'i bobl trwy y pethau hyn. Ac felly yn y cyfnod yma galwyd Hosea i broffwydo i'w bobl, ac fe orchmynwyd Hosea gan Dduw i briodi Gomer, un a fi yn anffyddlon iddo. Hosea 1 adnod 2, dechrau ymadrodd yr arglwydd trwy Hosea, yr arglwydd a ddywedodd o'r Hosea, dos, cymer i ti wraig o Odineb, a phlant o Odineb, oherwydd y mae y wlad gan biteinio yn piteinio oddi ar ôl yr arglwydd. Ac felly, bron iawn allwch chi ddweud, mae Hosea yn broffwyd, ond mae ei holl fywyd yn broffwydoliaeth. Mae'n rhyfedd, ond yw, nid yn unig y geiriau mae'n ei ddweud, ond mae ei fywyd teuluol yn cael ei gynnwys yn y broffwydoliaeth. Mae'n cael ei orchymyn i briodi'r ddynes hon, Gomer, a oedd wedi piteinio, ac yna i ni'n darllen o'r 3 plentyn anwyd arwydd y cad sydd yno yn enwau'r 2 olaf, lle disgrifir cyflwr Israel. Hyd yn oed yn enwau'r plant. Lo Ruama, nid yn anwylid i mi, nid yw wedi derbyn trigaredd, ac yna'r plentyn olaf, Lo Ami, nid fy mhobl. Ond yna i ni'n darllen yn Hosea, i ni'n gweld Hosea beth mae'n ei wneud, yn hytrach na gwrthod, Gomer, ei wraig fe brynodd hi yn ôl, ac fe gosododd yn ôl i safle o urddas, ac felly, mae'r broffwydoliaeth yn cael ei ddangos, felly ni'n gweld, o'r hon nid yw yn anwyl, ac yna mi alwaf ar hwn nid yw bobl i mi, yn bobl i mi. Dyna beth sydd yn digwydd o ran yr enwau. Mae yna rhyw fath o newid yn dod. Mae yna rhyw elfen digalon am enwau'r plant, ond yna mae newid. Mae yna rhyw galondyd yn dod, lle mae Duw yn dangos trigaredd tuag at ei bobl. Nawr, a oes yna rai yma heddi sydd yn llawn anobaith. Ac efallai'n ymwybodol o'r pellter sydd rhwngwch chi a'ch creawdwr. Wel, os felly, cymerwch gysur.
gallwch chi ddim fod yn bellach na fod yn cael eich disgrifio nid fy mhobl. Ac os mai dyna sydd yn peri digalondid i chi, yna mae yna gysur yma yng Ngair Duw. Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych ar yr pwynt yna, nid yn bobl, yna, yn ail, fy mhobl. Ac yna'n drydydd cwestiwn i chi i ofyn beth amdano chi, sut sefyllfa i chi ynddi. Wel, yn gyntaf, nid fy mhobl, nag os na eiriau oeredd fan hyn, geiriau caled, maen nhw'n swnio'n ofnadw, nid yn bobl. Pan cyhoeddir rhywbeth fel hyn, fe ddaw rhyw fath o ias lawr y cefn, rhyw dristwch. Nid ydych yn eiddo i mi, nid ydych chi yn bobl i mi. Os oes rhywun yn dweud hynny o ddydd i ddydd ac yn troi at rhywun yn dweud, dydych chi ddim yn un o'n pobl ni. Dydyn ni ddim fel arfer yn golygu yn y ffordd gorau posib nag i ni. I ni yn ei ddweud mewn ffordd dirmygus, mewn ffordd cas efallai, bod ni'n dweud, dydych chi ddim yn un ohono ni. I chi o'n rhyw wlad pell, lot o hynny'n digwydd yn yr oes i ni'n byw ynddi. Ac felly, mae'n ymdeimlad yma, os oes rhywun yn dweud, nid ydych chi yn bobl i mi, mae yna rhyw ias yn dod lawr y cefn. Ond yma, mae'r geiriau sydd yn ddatganiad o'r gwirionedd am Israel. Dyma'r beth mae'r geiriau yn olygu. Ond hefyd, mae'n ddatganiad o'i dymuniad nhw. Mae yna rhyw fath ddwy ran i'r peth. Mae'n ddatganiad o'r hyn sydd yn wir, nid oeddynt bellach yn bobl i Dduw, ond mae hefyd yn ddatganiad o beth o'n nhw yn dymuno. Doedden nhw ddim am fod yn bobl i Dduw. Doedd yr Iddewon ddim am fod yn bobl i Dduw. Doedden nhw ddim eisiau fod yn blant i Dduw. Ac yn y lle cyntaf, mae Hosea yn cyfeirio at y 10 llwyth Israel. Dyna ble oedd Hosea yn proffwydo tuag atynt, ac i ni'n darllen bod rhain wedi gwrthryfela ac wedi ymwahanu o Juda a llwyth Benjamin. Ac felly, mae'r 10 llwyth yma sydd wedi gwahanu, roedd yna 12 i gyd, a 10 wedi gwrthryfela, ac fe elwyr y 10 yma yn deyrnas y gogledd, neu Israel. O gymharu ar 2 oedd ar ôl, a gelwyr hwythau yn deyrnas y 10. Ond yma mae Hosea yn cyfeirio at y 10 llwyth y gogledd yma, tiroedd y gogledd. Yr rhai oedd wedi gwrthryfela yn erbyn Duw. Ac nid oeddynt bellach yn rhan o wladwriaeth Israel. Ac nawr, fe adnabyddir nawr ac yn byw fel paganiaid. Yr oedden nhw'n addoli diwiau neu delwau, yr oedden nhw'n addoli dan ac wrthodant dilyn y diw byw. A dyma oedd ei dewis nhw. Yr oedden nhw wedi dewis troi cefn ar Dduw ac wedi dilyn llwybrau eraill paganaidd. Mae pechod mor ddifrifol wrth ystyried yr holl freintiau yr oedd cenedl Israel wedi gael, ac yna maen nhw'n gwrthryfela ac yn troi cefn. Ni addoli rhai oedd yn farw o ystyried, i ni'n darllen yn y testun. Mae Duw byw oedd ganddyn nhw, ond eto gyd yr oedd well ganddyn nhw addoli Duw marw. Ond nid yw'n wir am y mwyafrif o bobl crefyddol heddi. Maen nhw'n hapus mai marw yw ei Duw. Mi fydden nhw'n yn ofni ac yn frawychus wrth feddwl petai ei Duw maen nhw'n addoli yn ei capeli yn gallu gweld ac yn gallu clywed ei bywydau bob dydd. Mi fydden nhw y cywilydd arnyn nhw, ac felly maen nhw'n falch bod eu haddoliad nhw tuag at dduwiau sydd ddim yn gallu clywed a ddim yn gallu gweld, ac felly maen nhw'n hapus ei byd ac maen nhw'n troi fel yr Iddewon at dduwiau eraill. Neu bod wedi troi oddi wrth un oedd yn gallu clywed ac ateb gweddiau. Ond hyn y dymunant oedd Duw na fyddai yn edrych arnyn nhw. Dyna chi dristwch glywed y geiriau yma, nid fy mhobl. Mae e fel rhyw fath o sêl ar wrthryfel y bobl. Ond nid yw e fel, mae fel petai Duw yn rhoi rhyw fath o sêl ar ei anghrediniaeth nhw. Mae'n rhoi sêl ar ei pechod, ar ei gwrthryfel nhw. Nid ydych chi yn bobl i mi, bellach. Mae Duw yn datgan yr hyn sydd yn wir ohonyn nhw, mae'n sicr yn datgan hynny, ond ceir ystyried llawnach i'r proffidolaeth yma, pan mae Paul yn dyfynnu Hosea, mae'n sicr bod Hosea yn cyfeirio at yr Iddewon yn wreiddiol, ond mae yna proffidolaeth llawnach i'w gael yn geirio Hosea, ac mae Paul yn atgyfnerthu hyn, y cynhedloedd yma'n dweud, pob un sydd y tu allan i genedl Israel, y sawl nad oeddynt yn rhan o genedl Israel, sef pobl Dduw,
Ond nid yw felly yn ddisgrifiad falle ohono ni, pob un ohono ni ddim wedi cael ein geni yn Israel, ni ddim yn rhan o bobl Israel, ond eto i ni'n rhan o'r cenhedloedd ac yn sicr i ni allan o deulu Duw. Pob un ohono ni tu allan i'w deyrnas, wedi'n geni felly. Ond fel llwythi'r gogledd, fel y deg yma llwyth oedd wedi gwrthryfela, hyn yw ei dewis. Ond nid yw hwnna'n wir ohono ni yma heddi, mae dyna yw ein dewis ni. Ohonom ni cyn i ni ddod yn i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist, mi fydde pob un fan hyn, pob un sydd yn proffesu bod nhw'n blant i Dduw, mi fydde nhw'n dweud, dyna oedd fy nymuniad i, oedd i ddilyn llwybr arall. Dyna oedd yn wir, mi roeddwn ni'n byw bob dydd i fi fy hunan, mi roeddwn ni'n mynd o ddydd i ddydd, a pa bynnag mor ddiddorol neu ddiflas oedd fy mywyd, mi roeddwn mynd o ddydd i ddydd yn dilyn fy llwybr fy hunan, ond roeddwn ni'n byw i fi fy hunan. Doeddwn ni ddim eisiau dilyn llwybr Duw, doeddwn ni ddim yn sicr eisiau dilyn unrhyw llwybr cul, ac felly roeddwn ni yn gwrthryfela ac yn mynd ar ei trywydd arall. Nid ydynt am fod yn bobl i Dduw. Doedd yr Iddewon yma, yr rhai oedd wedi gwrthryfela, doedden nhw ddim eisiau, maent yn hapus eu byd i ddilyn ei ffordd ei hun a gwneud ei dewisiadau hun. Hyd yn oed os ych chi'n grefyddol, dilynant grefydd sydd yn caniatáu pechodau. Dyna beth yw crefyddau heddi sydd yn caniatáu balchder, sydd yn caniatáu rhywbeth sydd yn dod â rhyw bleser corfforol iddynt, meddyliol, rhyw fath o ymdeimlad sentimental efallai, rhywbeth sydd yn neud iddyn nhw teimlo'n well amdani nhw hunan, ac felly dyna yw eu crefydd nhw. Ond efallai, trwy ras Duw, efallai bod y geiriau yma, dyma'n gobeith a dyma'n gweddi ni, efallai bod Duw ar waith, hyd yn oed yn defnyddio geiriau fel nid fy mhobol, i'ch dwysbigo chi, i'ch deffro chi, i beri i'ch i eistedd i fyny. Chymod, pan i chi'n clywed, mae nid chi sydd yn rheoli pethau. Mae chi sydd yn eog o'ch pechod, chi sydd ar fai, chi sydd yn atebol, ond nid chi sydd ar hawl gwneud datganiadau gerbron Duw holl alluog, ac mae ef yn datgan, i chi'n meddwl mae chi sy'n rheoli eich bywyd chi, ond mae Duw yn datgan yma ger eich bron chi heddi, nad ydych yn bobl iddo. Chymod, mae yna rai pobl yn gallu dod i gapel sil ar ôl sil ar ôl sil, ac maen nhw'n gallu teimlo'n ddigon hyderus yn eu crefydd nhw, ac yn meddwl dwi'n ddigon bodlon, ond dwi ddim yn dilyn y llwybr yn llwyr, ond dwi'n ddigon bodlon fy myd, mae rhyw fath o ofergoeliaeth crefyddol sydd ganddo chi. Ac i chi yn hapus eich crefydd chi, yn eich dod o sil i sil, yn ddigon bodlon eich byd, ac yna, trwy ras Duw, i chi'n clywed y geiriau, nid ydych chi yn bobl i mi. Ac efallai wrth glywed hynny, mae e'n codi dychryn ac yn eich deffro chi. Chymod, mae fel rhywun, sam os chi roed i cael y profiad yma. Pan i chi falle wedi gwneud rhywbeth o'i le. Chi roed siwr o fod wedi cael y profiad yn ddigon aml, chi wedi gwneud rhywbeth sydd o'i le, ac yna chi'n dweud, ie, dwi'n cymryd y bai fy mai yw beiwch fi sydd ar fai. Ac i ni ddigon hyderus i ddweud hynny, ni ddigon hapus i ddweud hynny, chi'n rhoi'ch llaw fyny, ac chi'n fodlon dweud fi sydd ar fai. Ond mae e'n deimlad gwbl wahanol pan fod rhai yn troi atoch chi a dweud, ie, chi sydd ar fai. Mae'n wahanol yn dweud, mae yna rhywbeth yn digwydd pan mae yna rhyw gydnabyddiaeth yn dod a bod rhywun arall yn dweud, ie, chi sydd ar fai. Chi sydd ar fai. Ac felly mae'r balchder i cael ei frifo nawr, i chi'n ddigon parod i cael yr holl glod o fod yn ostyngedig, ac yn dweud, dwi'n cymryd y bai, popeth yn iawn, fi sydd ar fai, ond yr eiliad mae rwy'n yn dweud, chi sydd ar fai. O, i chi'n grac, pa hawl sydd â chi ddweud y fath beth? Wel, efallai dyma'r yn y maes yna ni'n sôn. Falle bod dim lot o ots gyda chi ddweud, dydw i ddim yn rhan o blant Dduw, dydw i ddim yn Gristion, dydw i ddim wedi gwneud proffes. Pidwch a disgwyl i fi eisiau dod i'r cwrgweddi. Falle bod chi'n dweud yna, pidwch a disgwyl i fi eisiau dod i'r cwrgweddi, dydw i ddim wedi gwneud proffes eto fy mod i'n Gristion, ac i chi'n ddigon hyderus i ddweud hynny. Dwi ddim gorfod dod bob dydd Sul, pidwch a disgwyl i fi ddod bob dydd Sul, dwi ddim fel chi, dwi'n credu, ond dwi ddim fel chi, a chi'n meddwl chi'n ddigon hapus i ddweud hynny. Ond efallai pan trwy ras Duw i chi'n clywed y geiriau bod Duw yn dweud amdano chi, ie, chi'n iawn, dydych chi ddim yn Gristion. Dydych chi ddim. Does dim proffes ganddo chi. Dyw eich proffes chi ddim yn real. Dydych chi ddim yn blant i mi.
Yn sicr i chi dydych chi ddim yn blant i mi, ac efallai bod hwnna yn ddigon i'ch deffro chi. Falle bod yn ddigon i'ch ysgwyd chi. Chi wedi bod yn ddigon uchel eich cloch i ddweud ydw i ddim yn blentyn i Dduw. Yn ddigon parod i ddweud ydw i ddim yn Gristion. Ond i glywed Duw yn dweud, ie, dydych chi ddim yn Gristion. Efallai bydd hwnna'n ddigon i ddeffro rhai o'ch drwmgwsg. Ac fe ddaw difrifoldeb y peth yn fwy real. A oes rhywun yma wedi deffro i'r ffaith bod Duw yn cyhoeddi amdano chi. Chi sydd yn rhan o'r capel yma. Chi sydd wedi'ch magu yma. Chi sydd wedi bod i'r oedfaw yn yr ifanc. Chi sydd wedi dod i'r cynadleddoedd ac i'r gwersylloedd ac yn y blaen. Chi sydd hyd yn oed yn dod i'r cwrdd gweddi. Chi sydd yn dod i'r peth yma. Beth amdano chi? Ydych chi yn ymwybodol fod Duw yn dweud amdano chi, nid ydych yn bobl i mi? Dydych chi ddim yn blant i mi? Dydych chi ddim yn annwylid i mi? Dydych chi ddim byd i mi? Dydych chi ddim yn rhan o fy nheyrnas i? Dydych chi ddim yn rhan o fy mhlant i? Dydych chi ddim yn Gristnogion? Yn sicr i chi dydych chi ddim yn Gristnogion. Does dim profiad ganddo chi. Efesiau 2 adnod 12. Eich bod chwi y pryd hwnnw heb Grist. Wedi eich dieithrio oddi wrth gwladwriaeth Israel ac yn estroniaid oddi wrth amodau'r addewid heb obaith gennych ac heb Dduw yn y byd. Dyna be mae Duw yn disgrifio rhai o'n chi sydd yma heddi ac yn sicr yma na rhai yma'n does. Rhai ni'n gwybod amdanyn nhw, rhai falle dyn ni ddim o'r siŵr amdanyn nhw. Mae yna rhai yma sydd heb Grist. Wedi ei dieithrio oddi wrth gwladwriaeth Israel. Hynny yw, dydych chi ddim yn rhan o wladwriaeth Israel. Dydych chi ddim yn rhan o bobl Dduw. I chi'n estroniaid. Dydych chi ddim yn siarad Cymraeg fel bethau, dim Cymraeg fel i ni'n siarad. Dyna beth i ni'n dweud, chi ddim yn siarad Cymraeg. Chi ddim o Gymru falle. Dyna'r term yn math o'r iaith. Chi ddim yn siarad iaith y saint, beth bynnag yw'r iaith. Chi ddim yn siarad iaith o ras. Mae gyda chi ryw iaith, mae gyda chi ryw grefydd, mae gyda chi ryw dafodiaeth, mae gyda chi ryw genedligrwydd, mae gyda chi ryw aelodaeth o ryw genedl, ond dydych chi ddim yn rhan o genedl Israel. Dydych chi ddim yn blant i Dduw. Dydych chi ddim yn rhai sydd wedi dod o'i deulu fe. Dyna chi ddisgrifiad o rai o'noch chi, estroniaid heb gobeith. Heb Dduw yn y byd. Allwch chi ddychmygu darlun fwy trienus? Allwch chi ddychmygu unrhyw sefyllfa fwy unig? Dyna i chi unigrwydd, dyna i chi bryder i ddeffro bob bore heb Dduw yn y byd. Heb unrhyw obaith, heb unrhyw sicrwydd, eich bod wedi eich dieithrio, eich chi'n estron. Dychmygwch deffro yn y bore, a holl dreialon bywyd ar byd yma, a'r holl ofnau o beth all ddigwydd, a beth sydd yn mynd i ddigwydd, a beth sydd wedi digwydd. Ac nad oes ganddoch chi Dduw yn y byd. Dydych chi ddim yn rhan o deyrnas Dduw. Dydych chi ddim yn Gristion. Oes na rai yma fel y 10 llwyth, tiroedd y gogledd. Yn ei doethineb bod nhw wedi gwrthryfela. Oes na rai fan hyn sydd yn cynllunio. Achos mi byddai'n adeg wedi bod, pan yr oedd yr Iddewon yma yn ystyried gwrthryfela, mi roedd na gynllunio yn doedd na. Mi roedd yna feddwl, ble mae'r cynllun yn dechrau? Mae'n y pen i ddechrau da. Chi'n creu rhyw ddychmygion yn eich pen. Chi'n breuddwydio, mi fydd yr Iddewon wedi bod felly. Na fedrwn ni wrthryfela, na fedrwn ni addoli diwiau eraill, na fedrwn ni chwarae gydag anfoesoldeb fel y cenhedloedd nhw, pam sy'n rhaid ni fod mor gaeth. Ac felly mi fydden nhw wedi bod yn breuddwydio am y peth, a mi fydden nhw bod yn meddwl am y peth. Ac yna maen nhw'n dechrau trafod gyda rai, maen nhw'n gallu ymddiried yn nhw, ac yna maen nhw'n dod yn ynghyd, ac maen nhw'n sgwrsio, nes yn y diwedd yma'r gwrthryfel wedi hen ddechrau, mae wedi dechrau yn y galon. Oes na rai fan hyn sydd yn dechrau cynllunio'i gwrthryfel nhw. Chi o beth i ni'n gallu nabod hynny, mae'n ddigon hawdd i ni'n gallu dirnod. Chi'n gweld ar y wep ar y wyneb, chi'n gweld y caledwch ar y wyneb i ddechrau. O'r pwlpit, chi'n gallu gweld y mor aml, a chi'n gweld o ddydd i ddydd. Mae yna galedwch yn dod, mae yna rwan hapusrwydd yn dod dros yr wyneb, mae yna ddiflastod yn dod, mae yna edrych ar yr oriawr, pryd mae'r oedfa mynd i ddod i ben.
Oes rhaid i fi ddod a gwrando ar gair Duw. O, na fyddai'n gallu bod mas, ac yn yr eiliad cyntaf chi'n gallu mas a chi o yma. O, nid oes na rai fel na. O, ni wedi gweld e. Peidiwch yn meddwl mai chi yw'r cyntaf. I ni wedi gweld hwn dros degawdau. Dwi wedi gweld e degawd ar ôl degawd ar ôl degawd. Chi'n gweld y caledwch, i chi'n gweld y gwrthryfela, ac i chi'n gweld yr eiliad cyntaf mas trwy drws. O, dwi eisiau bod o yma, dwi ddim eisiau bod ar ddylanwad gair Duw, dwi ddim eisiau bod yn agos i blant Duw, dwi eisiau bod gyda'r byd, dwi eisiau cael chwarae gyda'r byd. Ac i chi meddwl mai chi yw'r cyntaf. Ond gai jyst dweud wrthoch chi, chi'n gwybod beth sy'n wir amdanoch chi? Chi'n meddwl bod chi mor glyfar yn dweud wrth bobl eraill, dydw i ddim wedi gwneud proffes. Wel, chi'n iawn yn hynny o beth. Ond beth sydd yn wir yw, mae Duw yn dweud amdanoch chi, dydych chi ddim yn blant i mi. Dydych chi ddim yn blant i mi. Felly peidiwch chi a meddwl allwch chi codi dwrn ger bron Duw. Peidiwch chi a meddwl gallwch chi ddweud o'r Duw, fi sydd yn penderfynu peidio fod yn blentyn i ti, achos yr hyn sydd yn wir, a mae Duw yn dweud amdanoch chi, dydych chi ddim yn blant i mi. Nid yn bobl. Dydych chi ddim yn anwylid i mi. Dyna i chi brawychus. Sut fedrwch chi fynd i gysgu yn y nos heb sôn am ddeffro yn y bore? Sa'n gwybod sut fedrwch y byd yma gysgu unrhyw noson. Sut fedrwch nhw ddeffro unrhyw bore. Sut fedrwch nhw mas trwy'r drws heb Dduw yn gofalu, heb Dduw yn rhoi gobaith iddyn nhw ac i wynebu tragwyddoldeb. Dyna i chi frawychus. Wel, gyda chi ni symud ymlaen. Beth am rhywbeth llawer mwy cadarnhaol. Fy mhobl. Gwybod oedd feddwl am Hosea. Y ffaith iddo gymeryd gomer yn ôl. O, dyna i chi am mynydd. Allwch chi ddychmygu Hosea yn cymryd y bytain yn ôl, yn wraig iddo, yn talu, yn fodlon cael rhywun fel hyn, oedd wedi bod yn anffyddlon, ac yma e'n dangos a mynydd a chariad. O, fydde mwyafrif ohono ni wedi dweud paid roi ail gyfle iddi hi. Ond nid dyna'r gymdeithas i ni'n byw ynddi. Does dim llawer o drigaredd yn y gymdeithas i ni'n byw ynddi. I ni'n darllen bob wythnos yn dydyn ni. Pam mae rhywun yn gwneud rhywbeth yn anghywir? Mae e'n ymddangos fel petai pob un papur newydd allan am waed rheini. Boed yn rhywbeth mawr neu fach. Pa mae e'n rhyw gamgymeriad bach neu fawr, rhywbeth ddifrifol neu ddim yn ddifrifol. Mae e fel petai pobl allan am ei gwaed. Hyd yn oed os yw'r person yn ddieuog, does dim ots. Mae'n rhy hwyr achos mae'r papurau newydd wedi cyhoeddi fe. Ac os nad yw'r papurau newydd wedi cyhoeddi fe, mae rhywun wedi rhoi ar y teclyn ar y ffôn. A cyn i chi droi rownd, mae'r teclyn yna wedi anfon y neges i ryw safle ar y we. Ac mae'r holl fyd yn gallu weld. A cyn i chi droi rownd, fydd yna filiwn person wedi darllen ac wedi gweld rhyw fideo a gweld rhywbeth anffodus. Ac dim ots beth sy'n cael ei ddweud ar ôl hynny, mae'r drwg wedi cael ei wneud yn yr oes i ni'n byw ynddi. Ac does dim trigaredd does dim trigaredd yn yr byd newyddiaduriaeth, does dim trigaredd yn y byd yn gyffredinol. Mae pobl yn defnyddio'r pethau yma i anfon y gwybodaeth allan. Ac os yw rhywun wedi gwneud camgymeriad, does dim ots gan pobl, fe cyhoeddir y ffaith i bob un. Ac i ddweud, eog ydyn nhw. Mae eisiau cosp, fel y chwaraewraig tennis yma'n ddiweddar. Dwi ddim yn deall y pethau yma, am y cyffuriau yma. Maen nhw'n cymryd rhyw foddion, oedden nhw'n neud yn fwriadol effeithio. Fyddwn ni byth yn gwybod. Ond un peth i ni yn gwybod, ydyw'r cymdeithas i ni'n byw ynddi ddim yn dangos unrhyw drigaredd. Ac fi na atebion fan hyn neu fan draw. Dydyn ni ddim yn dweud bod e'n iawn a'i ffeidio, mae mor gymleth, dwi ddim yn ei ddeall. Ond yr unig beth ni'n gwybod yw fod pobl yn bron iawn yn dwlu ar cael stori fel hon. Yr unig beth fedrwn ni ddweud yw diolch byth dydy Duw ddim yn trin pobl fel i ni yn. Dyma gariad fel y moroedd, toster ieithau fel y llu. Dyma beth yw geiriau yma, allech chi ddweud, yw Hosea yn ei ddweud, a Paul yn ei ddweud yn ei eiriau hun adnod 25, gwrandewch ar hein. Chi sydd wedi bod yn dweud, dydych chi ddim wedi gwneud proffes eto, felly sy'n disgwyl chi ddod i'r cwrdd-gweddi, nag oes. Chi sydd wedi bod yn dweud, wel, dwi ddim wedi dod yn Gristien eto, dwi'n meddwl am y peth, ond dwi eisiau cael ffling bach gyda'r byd am y tro. Ac felly, sy'n disgwyl fi ddod i bob oed fach, achos mae'n braidd yn ddiflas, tair gwaith ar y sil, mae'n normod yn diwedd. Chi sydd bod yn dweud hynny?
Ac efallai bod ofn tragwyddoldeb o'r diwedd I dod drostoch chi. Wel, chi'n bod y calondyd yw hwn, adnod 25. Mi a alwaf ar hwn, nid yw bobl I mi, yn bobl I mi. Chi ddim yn ei heiddi fe. Ond dim dyna be ni'n sôn amdano. Mi alwaf ar hwn, nid yw bobl I mi, yn bobl I mi. Ar hwn, nid yw anwyl, yn anwyl. Mae'n anhygol. Chi sydd wedi bod yn galed, chi sydd gyda'r wep ar y wyneb efallai, sydd dwi ddim eisiau bod yma. Chi sydd y pella o fod yn anwylid i'r arglwydd. Beth mae'r arglwydd yn dweud, fe allwch chi fod yn anwyl I mi. Mae'n anhygol. Fe allwch chi ymuno yn y canu. A fydd y wen ar y wyneb. A fydd yna feddal hau ar y galon. A fyddwch chi'n ymuno yn y cwrgweddi. A chi fydd yr olaf yn gadael. A fyddwch chi eisiau bod ym mhopeth. Dwi ddim yn swnio'n bosib nag yw. Allai ddim dychmygu'r peth. Mae gymaint o bobl dwi'n nabod sydd yn y cwch nid yn bobl I mi, sydd ddim eisiau bod yn bobl I mi, ond fi'n fynd yn anodd I ddychmygu rheina'n dod yn anwylid i'r arglwydd, ond mae yno dyna yw'r efengil. A bydd yn y fangre lle y dywedwyd wrthynt fan hyn, nid fy mhobol I ydych chi yno, yma, yn y capel yma heddi, neu le bynnag I chi'n gwrando, yno y gelwyr hwy yn feibio i'r Duw byw. Dyma yw'r efengil, dyma cyffro yr efengil, dyma beth sy'n gwneud bob un oedfa yn llawn cyffro. Does dim byd mwy cyffroes. So chi'n meddwl bod y gêm ddoi'n gyffroes, mae hwn llawer mwy cyffroes. Mae'n llawer mwy cyffroes. Mae dod I oedfa ar y sil yn llawn cyffro. Fe all Duw ddod lawr unrhyw eiliad yn nerth ar ysbryd glân. Neu fe all weithio yn dawel bach a troi un enaid o dywyllwch I oleuni I dod o deyrnas yr un drwg I deyrnas yr holl alluog. Fe all draws newid bywyd mewn un oedfa. Does dim byd mwy cyffroes na hynny. Mae Hosea yn gyntaf yn cyfeirio at y 10,000 awr refelant yn erbyn Duw. Rhai nad oedd yn bobl, nad oedd yn anwyl mwyach o ran dewis. Rhai a oedd bellach yn baganiaid o ran dewis, a dywed y gall rhai'n ddychwelyd, ac fe all rhai'n ddod yn ôl at Dduw. Os gall rhai a wnaeth ei hunan yn baganiaid, ddod yn ôl. Yna beth ni'n darllen fan hyn, gall y cenhedloedd hefyd ddod ato. Dyma yw'r addewid bod yr efengil yma ar gael ar eich cyfer chi. Chi sydd y tu fas i'w deyrnas. Chi sydd wedi troi cefn ar Dduw. Chi sydd fel y 10,000 a gafodd y fath freintiau. Lle chi ddychmygu'r breintiau roedd gan yr Iddewon, cenedl Israel. Yr holl wirthiau a welson nhw. Presenoldeb Duw yn agos atyn nhw ac yn cynhesu cylonau nhw. Fe gafon nhw ddarllen am y ffordd o Duw wedi bod yn arwen nhw fel cenedl o'r breintiau. Mae yna rhai yma yn ein plith ni wedi breintio cymaint wedi cael magwraeth ar aelwyd Gristnogol. Fedrwch chi cael magwraeth tebyg? Wel na, fedrwch. Dim ar un gwir Gristnogol. Mae magwraeth Gristnogol yn yr ystyr ehangach y gair yn ddigon o fraint. Achos y mae seiliau, moesau, y ffydd Gristnogol yn anhygol, hyd yn oed os nad oes gwir ffydd yno. Mae'r breintiau cael bod yn rhan o deulu sydd yn magu chi ar foesau Gristnogol yn fraint, ond os oes na aelwyd lle mae'r efengil yn real. Does dim braint yn well. Aelwyd lle gosodir Crist yn gyntaf, lle gosodir ei ddydd yn gyntaf, ei air yn gyntaf. Hynny yw, dychmygwch y fraint I chi wedi cael, nad ydych chi wedi cael mynychu rhai llefydd ar y sil. Dychmygwch y fraint I chi wedi cael o gael bod yn hir arglwydd trwy'r sil. Does dim braint gwell tra bod eich cyfeillion chi yn cael mynd I bob math o lefydd ar y sil. Dyna I chi dristwch lle chi wedi cael dod I dir arglwydd trwy'r sil. Does dim braint gwell. Chi wedi cael clywed gair Duw yma yn y capel yn eich cartrefi chi. Pa mae problemau wedi codi yn eich cartrefi chi, mi rydych chi wedi cael clywed beth fydd yr arglwydd yn ei ddymuno, beth y mae'r Iesu yn ei ddweud, ac yna ni'n neud ein penderfyniadau ni ar sail hynny. Ydyn ni'n mynd i'r fan ar fan, ydyn ni'n gwneud hyn ar llall, beth fydd yr Iesu am i ni wneud. Dyna'r fagwraeth I chi wedi cael, does dim gwell.
Chi sydd wedi clywed am ffordd iachawdwriaeth dro ar ôl tro. Ac eto wedi gwrthryfela fel Israel. Ond sylwch, y bydd Satan yn dweud, nad ydych chi'n heiddi trigaredd. Wel, i bwynt, mae rhaid i chi ddweud, cytunwch gyda Satan. Dydych chi ddim yn heiddi trigaredd. Ond dyna yw trigaredd. Gras, ffafr, piti tuag at rai nad ydynt yn heiddi. Nid trigaredd fyddai oni bai, ni fydda trigaredd yn heiddiannol. Allwch chi ddim dweud dwi'n heiddi trigaredd, dwi ddim yn ddiffiniad y gair. Os na trigaredd ar gael, mae'n golygu fod ar gael ar gyfer yr rhai nad sydd yn heiddi fe. Dyna yw natur y gair, dyna yw diffiniad y gair. Ac felly, i chi'n clywed fan hyn bod trigaredd ar gael. Ac mae ar eich cyferchu yr rhai sydd ddim yn ei heiddi fe. Ac yn sicr i chi, dydych chi ddim yn ei heiddi fe. Meddyliwch chi y troion i chi ddim wedi gwrando ar gair o bregeth. Meddyliwch chi ar adegau i chi wedi troi cefn ar y gwahoddiad i gredu. Meddyliwch chi ar adegau i chi wedi chwerthin am ben gweithio yn yr arglwydd efallai, am y gwasanaethau. Meddyliwch chi am yr adegau i chi wedi mynd i'r byd yn gwybod mai nid yna dylsech chi fod wedi wneud. Yn sicr chi dydych chi ddim yn blant i Dduw, ac yn sicr chi dydych chi ddim yn ei heiddi fe, ond yma beth sydd ganddo ni yw fod yna estyniad o wahoddiad o drigaredd. Felly gai ddweud, os ydych chi yn feichus, os ydych chi'n llwythog, os ydych chi o'r diwedd wedi teimlo euogrwydd pechod, euogrwydd eich bod wedi gwrthryfela, ac ych chi'n teimlo dydw i o bawb ddim yn heiddi trigaredd. Dydw i o bawb ddim yn heiddi fe. Sut fedra i heiddi trigaredd pan dwi wedi mynd mor bell i'r byd? Sut fedra i dderbyn trigaredd pan dwi wedi bod mor stwbwrn yn fy malchder crefyddol fy hunan? Sut fedra i blygu? Sut fedra i dderbyn y fath peth? Wel, y geiriau yw hyn, mi alwa fy hwn nid yw bobl i mi, yn bobl i mi. A'r hon nid yw anwyl, yn anwyl. A bydd yn y fangre lle dywedwyd wrthynt, nid fy mhobl i ydych wi, yno y gelwyr hwy yn feibion i'r Duw byw. Ond efallai chi'n dweud, sut mae hyn yn bosib? Sut gall hyn fod? Chi wedi clywed fod Duw yn llawn trigaredd, ath osturi. Ac nad yw e fel ni, ac ei fod yn estyn ei law o waredigaeth. Ond i chi'n meddwl, sut gall hyn fod? Ni wedi clywed y pethau mynd, ond i ni'n clywed fe wnaeth yr Iesu, fe wnaeth y tad anfon ei fab. A dyma'r ffordd y trefnodd bod yr rhai nad oedd yn bobl yn gallu dod yn bobl. Yr rhai nad oedd yn blant i ddod yn blant. Yr rhai oedd yn sicr ddim yn anwyl iawn i ddod yn anwylid iddo sut trwy'r arglwydd Iesu Grist. Dyma pam y dath fe ddath i ddelio gyda'ch gwrthryfel chi. Eich pechod chi fe ddath ei ddelio gydag e. Ganwyd pob un ohonoch chi yn elynion yn estroniaid. Dyna oedd eich genedigedd, dyna oedd eich magwraeth chi mewn pechod. Pob un yn eioger bron Duw ac yn heiddi ddigofaint. Ond dyma beth nath yr Iesu. Dyma sut trefnodd Duw y byddai hyn yn dod yn bosib i bobl dod yn blant iddo fe fod lonodd yr Iesu holl ofynion y tad. Trwy fyw bywyd perffaith. Darllenwch i fywyd yn yr Efengylau, darllenwch i fywyd yn yr epistolau, am ei fywyd, am ei farwolaeth, am ei atgyfodiad, am ei fywyd perffaith, am bopeth am fe wnaeth eich mwyn chi, mwyn dod â chi o fod yn rhai nad oedd yn anwyl i fod yn anwyl. Fe gymerodd eich cosb ar y groes. Dyna oedd pwrpas y groes, i oedd cymryd y gosb am eich gwrthryfel chi. Fe dywalltodd y tad ar ei fab ei ddigofaint i gyd. Iesu Grist sydd yn gwneud y gwaith i gyd. Fe sydd yn gwneud iachawdwriaeth. Fe ddath a byw a marw ar y groes ac atgyfodi. Ac yna, be sydd yn digwydd, mae'r ysbryd glân yn dod ac yn plannu'r hadau o fywyd, sanctaidd yn yr enaid. Fe sydd yn rhoi yr hodd o ffydd i chi gredu. Mae beth sy'n digwydd i'r rhai sydd yn dod at y groes. Os ych chi'n meddwl sut fedrwch chi ddod yn blant i Dduw? Yr unig beth sy'n rhaid i chi wneud yw i ddod at y groes a chyffesu eich pechod, eich gwrthryfel ac edi farhau a chredu
A beth sydd yn digwydd? Fe gewch eich mabwysiadu i'w deulu. Fe fyddwch chi'n rhan o'i deyrnas. Fe fyddwch bellach yn bobl iddo fe. Fe fyddwch chi yn annwyl iddo fe. Ac fe gewch chi'r holl freintiau sydd yn eiddo i chi. Fe gewch chi'r cyfan o fod yn rhan o genedl. Fe fyddwch chi'n rhan o'r wladwriaeth Israel. Fe fyddwch chi'n rhan o teyrnas Duw. Fe fyddwch chi'n rhan, fyddwch chi'n siarad yr iaith. Fyddwch chi'n deall yr iaith oedd o'r blaen, doeddech chi ddim yn ei ddeall. Ond wrth ddod at yr Iesu, wrth ddod at y groes, wrth erbyn yr hodd o ffydd i gredu ac i edifarhau, fe fyddwch chi nawr yn rhan o'i deyrnas, ac nawr fe fyddwch chi yn annwyl. Fe gewch chi'r holl gysur o fod yn blant i Dduw. Fyddwch chi'n gallu deffro yn y bore, yn gwybod fod ganddoch chi Dduw. Fwch chi'n rhan o genedl, yr Iddewon fel petai yn y darlun llawnach, fod chi'n rhan o deyrnas yr arglwydd, a'r holl freintiau a bendithion ei blant. Wel, i orffen ac yn sydyn, ble chi arni, beth amdanoch chi? Mor amrywiol yw cyflwr ysbrydol pob un ohono ni fan hyn. Mae yna rai yma heddi sydd yn blant i Dduw, yn rhan o'i deyrnas ef, yn bobl i Dduw. Mae yna rai ohono ni yma sydd yn annwyl ger bron Duw. Mi rydych chi'n annwylid, ac mae hynny i weld. Mae ei weld yn eich bywyd chi, mae'n ei weld yn eich gwyneb chi, mae'n ei weld yn eich canu chi, mae'n ei weld yn eich dymuniadau chi, yn eich dyheuadau dewisiadau chi. Chi'n rhan o deyrnas Duw, chi'n blant i Dduw, ond mae yna eraill sydd ddim yn blant i Dduw. Mae yna rhai sydd wedi gwrthryfela a dal yn hyderus yn hyn, ond Efallai bod yna rhai trwy glywed y datganiad gan Dduw amdanoch chi, nad ydych chi yn eiddo iddo fe. Falle bod hwn wedi dwysbigo rhai a'i deffro, bod ei ogrwydd, wel, beth yw'r cyngor? Ceisiwch, trowch edifarhewch. Falle bod yna rai sydd wedi gwangoloni a theimlo trymder y faich yr ei ogrwydd eich bod wedi cefnu ar Dduw ac yn teimlo nad oes hawl ganddoch chi, ac na fedrwch i alw ar ei enw, dyna be fydd y Satan yn dymuno ohonoch chi yw, byddaf yn dweud peidiwch chi a trafferthu galw ar Dduw. Ni fydd yn trigarhau wrthoch chi. I chi wedi cael mwy o freintiau na neb arall. Wel, dwi ddim yn siŵr o ble mae'r un drwg yn cael ei adnodau, achos yn sicr nid ydynt yn ysgrythurol. Cymerwch gysur o'r adnodau yma. Nad ydych chi yn eiddo iddo yn un o'i bobl, yn un o'i blant, fe ellwch ddod i fod yn un o'i blant, yn annwylid iddo, wrth ddod at y groes. Falle bod chi'n dweud, wel, beth sydd angen i chi ddod gyda chi? Beth sydd angen i chi ddod gyda chi'r groes? Oes angen rhywbeth? Chi'n bod sy'n chi'n mynd ar eich gwyliau dros y môr, mae angen i chi fynd a'ch pasbort gyda chi'n does, mae rhaid chi ddod o'r geg allan. Mae rhaid chi brofi pa genedl i chi. Falle os eisiau rhyw pasbort yna chi, os eisiau rhyw brawf o ble chi wedi dod, o pa genedl i chi, beth yw'ch cyfeiriad chi, beth sydd angen arno chi. Oes eisiau chi ddod ar rhywun i gallu dod ar rhyw tist o'ch bywyd chi, bod chi wedi trio gwella, bod chi wedi trio bod yn fwy crefyddol, bod chi wedi trio helpu'r tlodiad. Beth sydd angen arno chi, falle bod chi'n dweud, oes angen i mi ddod ag unrhyw beth gyda fi? A'r ateb yw na, dewch yn waglaw. I chi'n dod at Grist a chyffesu nad oes dim byd ganddoch chi. Dim byd. Sdim eisiau chi ddweud pwy yw'ch mam a'ch tad. Sdim eisiau chi ddweud pwy yw'ch brodyr a chwiorydd. Sdim eisiau chi ddweud pwy yw'ch plant. Sdim eisiau chi ddweud pwy yw'ch nain eich taid. Sdim eisiau chi ddweud i ba gapel yr eithach chi. Chi'n modd yn ôl pob sôn, i mynhau capeli os chi eisiau cymryd rhan yn y cymundeb, mae'n rhaid chi dod ar rhyw lythyr o un capel i'r llall, ac bod yr gweinidog yn rhoi hawl i chi cymryd cymyn yn y capel yna. Chi'n modd beth i ddod at, mae hwnna'n lot fwy cymleth nag yw ac i ddod ger bron yr arglwydd mewn iachawdwriaeth. Sdim eisiau dod â dim byd ger bron Duw. Sdim eisiau chi gael llythyr gan eich gweinidog i ddweud mae'r rhain wedi bod yn ffyddlon i'r capel. Chi'n dod yn waglaw. Yn waglaw. Chi'n dod ac yn dweud oes gen i ddim byd. Dwi'n ddim byd, pechadur yw fy enw. Ni feddaf enw gwell. Does gen i ddim cefndir. Does gen i ddim byd allai gyfeirio to. Does dim daioni gen i. Mae hyd yn oed y gorau dwi wedi wneud fel bratiau bydron. Does gen i ddim byd i ddod ger dyfron. Felly dwi'n dod yn waglaw. Dyw fy fedi feirwch ddim yn ddigon da. Hyd yn oed dwi'n waglaw. Dwi'n gwbl noeth ger dyfron. Bod wrth ddod fe ddaw y newid.
Sut mae'n digwydd, fedrwn ni ddim dweud, ond wrth ddod yn waglaw, mae'r fel betair mae bwysiad yn cael ei gadarnhau. Yr ydych chi nawr yn blant i mi. Chi'n blant i mi nawr, chi'n eiddo i mi, chi'n rhan o fy nheulu fi. I chi wedi dod at yr arglwydd Iesu Grist ac nawr mae'n eiddo i chi ac i chi'n eiddo iddo fe. I chi'n un yn yr arglwydd Iesu, mae'n rhan ohonoch chi mellach. Mi rydych chi'n rhan o'r deyrnas, yn rhan o'r genedl, o'r wladwriaeth Iddewig yma, y genedl tragwyddol, ysbrydol, ac fe fyddwch chi yn dod gatre rhyw ddydd i'r nefoedd. A chi'n bod wrth ddod hefyd, fe gewch chi'r holl freintiau mabwysiad dwyfol. Yr ydych chi nawr bellach yn blant i Dduw. Mi a alwaf yr hwn nid yw bobl i mi, yn bobl i mi. A'r hon nid yw annwyl yn annwyl. A bydd yn y fangre lle dywedwyd wrthynt, nid fy mhobl i ydych chwi. Yno gelwyr hwy yn feibion i'r Duw byw. Ond ni fydde hwnna'n anhygol. Hyd yn oed o fewn yr un oedfa, pan yr oedd Duw wedi datgan i chi nad ydych chi yn blant iddo. Ond erbyn diwedd yr oedfa, yr ydych chi bellach yn blant iddo. Dyna beth yw'r efengyl. Y mae'r rhaid mewn un oedfa syml, y mae modd i chi ddod i weld nad ydych chi'n eiddo iddo. Ond erbyn y diwedd mi rydych chi yn eiddo iddo. Lle nad oeddech chi'n annwyl, ond bellach yr ydych chi'n annwyl. O na fyddwch chi'n dod ato ef a derbyn oedri garedd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr ffordd iachawdwriaeth, i ni yn diolch bod yna rhai sydd yn gallu dod yn blant i ti, ac mae ohono ti yn llwyr ac yn unig yw'r fraint honno. Felly o Dduw, i ni'n gweddio ar i ti weithio yn rymus yn ein plith, ac clod i ddenw. Trigar ha wrthym, o Dduw, i ni'n gweddio bydd na'r lawer heddi'n cael ei dywys at droed y groes. I ni'n gofyn hyn oll felly, trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen ein gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 687, 687. Cofia fenaid cyn i dreulio doriau gwerthfawr yn y byd, cyn y hedeg draw oddi yma, p'un a'i ges ti'r trysor drud. 687 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd ydi ras i'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.